Atongoi ma aka kyamanĩ kya ODM kũũya Mombasa nĩmamũkathĩĩa Mũwandu Aida Odinga kwa kwolootwa kwĩthĩwa ambassador wa nthĩ ya Kenya ngwatanĩonĩ ya maũndũ ma mawĩthyũlũlũko nthĩ yonthe. Aineena na andĩki ma maũvoo ovisinĩ wa ngavana wa Mombasa, mũyumbe wa Likoni Mishi Mboko, na ũla ũsomie ũneeni wa atongoi ala angĩ, nũeleisye kwolootwa kũu ta kũkalilikanawa na ta wonany'o mũseo wa kũmanyĩthanw'a kwa ũtongoi wa aka vaa nthĩ ya Kenya. Angelina Muse na maũvoo. Maineene ovisinĩ wa ngavana wa kaunti ya Mombasa na ũla nĩ mũnini wa mũtongoi wa kyama kya ODM, atongoi aa ma amwaitũ kyamanĩ kĩĩ nĩmakathĩĩa vanene kwolootwa kwa Mũwandu Ida Odinga ta ambassador wa Kenya maũndũnĩ ma kũũngamĩa mawĩthyũlũlũko ngwatanĩonĩ ya nthĩ syonthe, ũndũ ũla makũweta kana ũũ nĩ wonany'o wa kũtambũlĩka kwa ũtongoi wa amwaitũ. Through this appointment, it is a fitting acknowledgement of a woman who has served the nation with distinction and whose voice will elevate Kenya's standing in global environmental governance. We know Mama Ida has stood for the right of women and girls. Yes. Mama Ida was a teacher for over 20 years. Yes. Mama Ida has really championed the education of women, and that is why today we have several schools named after Doctor Canon Ida Odinga. Mama ambaye amejenga kina mama wa Kenya, mama ambaye ni mpenzi wa kina mama wa Kenya, mama ambaye amezungumzia ajenda za kina mama wa Kenya, leo hii ametambuliwa kama mama ambassador. Si ni raha jamani, kina mama? Ni raha, si raha? Nĩmaelesya kana mena mũĩkĩĩo mũnene na ũtongoi wa mwaitũ Ida Odinga, maiweta kana mwanya ũũ ũkanenga nthĩ ya Kenya ĩvuso yĩ mwanya ya kwaĩlya maũndũ ma mawĩthyũlũlũko, o vamwe na kũminana na mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla nthĩ ya Kenya. Tunasema tunamshukuru Doctor William Samoei Ruto kwa kumtambua mama, hususan mama mjane, kwa kumtambua mama na kumvisha pete. Tunasema ukimwenua mama, umeenua jamii nzima. Kitu ambacho umekifanya kinadhihirisha umoja wa kitaifa ambao haujawahi kushuhudiwa katika Jamhuri ya Kenya. Na sisi tukitoka jimbo la Kwale kama wanachama wa ODM, haukupata kura mwaka wa 2022 Kwale County, lakini tunakupatia ahadi yetu. Tutasimama na wewe kwa sababu umeamua kujenga nchi hii bila kuangalia kabila, rangi wala dini. Gavana wa kaunti ya Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, nĩwakathĩa vanene ĩtambya yĩĩ ya President William Ruto ya kũmwoloota mwaitũ Ida Odinga, aiweta kana ũtũĩka wake maũndũnĩ meũkonĩa ũtongoi ũkavikĩĩa kũlũlũmĩĩlya vanene wasya wa Kenya ũneenany'anĩ wa nthĩ syonthe kũkonĩa mawĩthyũlũlũko. As women of ODM at the coast take immense pride in Mama Ida achievement. Her appointment is not only a personal milestone, but also a victory for women, educators, and advocates of justice across the country. It reaffirms the place of women's leadership in shaping Kenya's present and future, both nationally and internationally. Kwanza niweze kuweka uwazi kwa wale wengine ambao kwamba watakuwa ni wenye parapara nyingi. Mama kupatiwa nyadhifa hii ni tuzo kwa Kenya nzima. Mama kuweza kupatiwa nyadhifa hii ni tuzo kwa dunia nzima. Uwezo wake, elimu yake, historia yake, pale alipotoka, pale ambao kwamba ameweza kusimama na msimamo, yale ambayo kwamba ameweza kuyafanya. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.